le tatou aiga lotu i lenei vaega o le aso. E faafetai i le Atua ona o le tou soifua manuia ma le soifua laulelei. Ia, o le tatou aoga masani nei afiafi aso lua taitasi, aua le faamoemoe mo a tatou mafutaga faale-Tusi Paia i Aso Lulu. A se o tatou tatalo, Tama, ia agalelei mai oe. O oe lava Agaga Paia, o le Auofia o le Fesoasoani Sili mo i matou, e te faamatala loto, mea loloto ma mea lilo o le Afioga a oe lo matou Tama, ina ia faapea ona taitaia ai lo matou soifua ma le ola i le olaga lenei. Ia fua mai ma ia matutua i fua faaleagaga, ina ia manuia le olaga o lo o matou ola ai nei. Manuia lenei mafutaga ona o Iesu. Amene. Ia, o le aoaoga e pei ona i ai i lenei itu, itu foi o le aso po o lenei vaega foi o le aso, e faaauauina ai pea le tatou naunau ina ia faapea ona faatauaina le tatalo. O le ulutala la po o le faaauau o le o le mataupu e faapea, e faapefea ona tatou tatalo i mea tatou te le o iloa pe malamalama ai? O lona uiga, e ao ona tatou iloa ma tatou malamalama i le auala tatou te tatalo ai, ina ia iloa ma manino mea e le o mafai ona oo i ai lo tatou iloa po o le tou silafia o mea o lo o finagalo ai le Atua, o ni mea e manuia ai ma ni mea o lo o faapea ona agai mai e ono lapatia ai lo tatou soifuaga ma le ola, ae ao ona ia tatou tatalo ina ia mafai ona agai mai le ao o le Atua ma fesoasoani mai, ia, pe mafai foi ona faasaoina mai ai ma i tatou mai nei faafitauli po o mea o lo o agai mai ai le fili, ia, e faaumatia ai lo tatou ola ma le soifuaga ma le manuia ua folafolaina mo i tatou. A o lo o i ai le Tusi Faitau mai le Afioga a le Atua, ia, e mafai ona faamautuina ai ia le tatou aoaoga i lenei vaiaso. Ia, o le tusi lea mai le Roma e 8, lona fuaiupu e 26, faapea, E faapea foi le Agaga ona fesoasoani mai i lo tatou vaivai, auā tatou te le iloa mea tatau ona tatou ole atu ai ma le tusa, ae peitai o le Agaga e fautua o ia mo i tatou i le oi e lē mafai ona talatalaina. A o le suesue i loto, ua silafia e ia le finagalo o le Agaga, auā o lo o fautua o ia mo le Au Paia e tusa ma le finagalo o le Atua. Likewise, the Spirit also helps in our weaknesses, for we do not know what we should pray for as we ought, but the Spirit Himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered. Now He who searches the hearts knows what the mind of the Spirit is, because He makes intercession for the saints according to the will of God. O le muamua Korinito 14, lona fuaiupu e 2 e faapea, Auā o le tautala i gagana uiga ese, e le tautala o ia i tagata, a o le Atua, auā e leai se lagona, ae tautala o ia i le agaga i mea lilo. For he who speaks in an unknown tongue does not speak to men, but to God, for no one understands him. However, in the Spirit he speaks mysteries or divine secrets. Amen. Lea la mo e faalogologo mai. E i ai mea tatou te le o iloa, pe i ai mea e le o malamalama, pe e le o oo i ai lo tatou mafai o, i le mafaufau lea. Ae faalogologo la i ai, ia tatou manatua, o le Agaga Paia o le tatou fesoasoani sili i mea uma lava. A o upu a Paulo i le Ekalesia i Roma mataupu e 8 lea e faapea mai ai, E faapea foi le agaga, o le Agaga Paia lea, ona fesoasoani mai i lo tatou vaivai. O lona uiga, e i ai le mea lea e le o atoa i le tatou tatalo. E i ai mea e vaivai ai tatou. O a mea e vaivai ai? O mea tatou te le o iloa atu. A o le Agaga Paia la mai, e fesoasoani mai i lo tatou vaivai, auā tatou te le o iloa mea e tatau ona tatou ole atu ai ma le tusa. E mafai la ona tatou tatalo, ae le tusa. E mafai ona tatou tatalo, ae le o fetaui ma le finagalo faasino o le Atua e ala i Lana Afioga, ina ia mafai ona tatou valaau atu ai ma fesootai atu ai ia te Ia, ona tali mai lea o Ia. Fai mai, ona o le mafuaaga lenei, o lo o galue le Agaga Paia e fautua mo i tatou, pe faapea ona tu mo i tatou, fai mai i le oi e le mafai ona faamatalatalaina. O le taua la o le, o le, o le, o le, o le mafaufau o tatou, ina ia tatou tatalo atu i le Atua. Tatou tatalo la i le tatalo lea, i le gagana la lea, o le tatalo i le gagana. Lea fai mai a tatou tatalo i le agaga po o le gagana, fai mai a, e le o fua mai le mafaufau. Ah, e le o malamalama lou mafaufau. A o le tatalo tonu lava lea, e te tatalo ai, aua o le tatalo lea, o lo o malamalama ai le Agaga Paia, o lea e fesoasoani mai ia i tatou. E le malamalama la le mafaufau, a o le, a o le finagalo tonu lava lea o le Atua, ina ia tatou mafai ai ona tatou ole atu ia te Ia, e tusa ma Lona finagalo. Manatua foi a faapea e i ai se mea e te manao ai i se isi, ae a faapea e le o, e le o malie lona loto pe le fetaui le mea lea e te talanoa atu ai ma le mea la e i ai i lona loto e mafai ona, ona faamatuu mai pe tuuina mai ia te oe, e le tali mai lava. O lo o sese la le tatou tatalo, pe le o tusa le tatou tatalo. Leaga lea fai mai, tatou te ole atu ma le le tusa. A, a i le mea la lea fai, ae peitai, o le Agaga Paia la lea, e le o tutusa le tatou mafaufau ma le tatou ole atu i le lagona ma le manatu o le tagata, ua foi le o malamalama le mafaufau, a, i le, i le tatalo lea e te tatalo atu ai i le gagana lea e te valaau ai. Manatua foi, o mea ia tatou te le iloa, o lea e taumafai ina ia tatou malamalama ma faailoa mai ia te i tatou e ala i le taimi tatou te tatalo atu ai. O le tatalo la i le gagana eseese, o le auala lea e mafai ai ona tatou maua atu pe tatou te oo atu i le mea o lo o finagalo ai le tatou Atua i mea tatou te le o malamalama pe tatou te iloaina. A. Amene. Sao lelei, aemaise lava i le tatalo lea o le intercession, po o tatalo faatauanau lea, o mea tatou te le o iloa, mea tatou te le o malamalama ai, po o se tagata o lo o mai i o tatou loto, po o se tulaga o mai i o tatou loto, ae e le, e le o iloa e tatou le loloto o lo o ono afaina ai se tagata, po o le tatou le iloa foi po o ai le tagata, ae o lo o tatou gaua'i i le Atua ma faapena loa ona fesoasoani mai le Agaga Paia e ave tatou i le finagalo tonu lava o le Atua, a, Amen, amen. tatou te tatalo ai i mea e tatou te le o malamalama ai. O le tele lava o mea tatou te le o malamalama i ai, a o e tatalo i le gagana lea, a, po o le tatalo i gagana ese, o la e matua e tatalo e tusa pe tonu ma le finagalo o le Atua, aua o lea e fesoasoani mai le Agaga Paia i le tatou gagana lea tatou te tatalo atu ai, e molimoli pe tu mo i tatou, aua o le mea tonu lava lea. Aua e faalavelave lava le mafaufau i le tele o taimi. E manao le mafaufau ia malamalama ma iloa se mea. Lea la e faalogologo i upu a Paulo lea na fai i le Ekalesia a Korinito mataupu e 14, a fuaiupu 14, 15, a o le tusi muamua e fai mai, Aua afai ou te tatalo i le gagana muiga ese, ua tatalo ai lou agaga, a ua le fua mai ni fua i lou mafaufau. O lona uiga, e le o malamalama le mafaufau i le tatalo lea e tatalo ai i le gagana ese lea. Ona faapea lea o le fuaiupu 15, Ia a faapefea ou te tatalo i le agaga, ou te tatalo foi i le mafaufau, ou te pese i le agaga, ou te pese foi i le mafaufau. E le faapea la e le aoga lou tatalo leaga e tau lava ona e malamalama i au tala ia e fai i lou mafaufau i le mea lea e te ole atu ai. A i ai la mea e te le o malamalama ma e iloa atu i le finagalo o le Atua o la e agai mai e ono e ono aafia ai pe e mafai ona lapataia ai i tatou, o le taua la lea o lou tatalo, aua foi lea e te le o malamalama ai. A o lea la la e tautala i le gagana lea e ala i lau tatalo, i le gagana ese, ma tuuina atu i le Atua. Tatou te moomia la le fesoasoani a le Agaga Paia ina ia tatou malamalama i le finagalo tonu o le Atua i se mea e fai, i se tagata po o se mea o lo o faapea ona tulai mai, ina ia i ai le finagalo lea o le Atua i mea ia tatou te le o malamalama ai. Ah, Pe mo'i a roi e fesoasoani mai a. E moni lava, atonu o se tali faigofie lava i le fesili lea ua ave ma tatou mataupu i lenei afiafi, e faapea, e faapefea ona tatou tatalo i mea tatou te le o iloa pe malamalama ai? How do we pray for the unknown? Atonu o se tali faigofie lava a e pei ona taumafai ia Pastor e faamatalatala atu a, o le gauaʻi i le Agaga Paia. Gauaʻi i le Agaga Paia. Manatua o le Agaga Paia i le Roma e valu lea na faitauina, He is our helper Amen. in our weakness. We do not know how to pray as we ought, but He helps us pray the perfect will, the perfect plan of God, and it can come through groanings which cannot be uttered. I le oi lea e le mafai ona talatalaina. So o se tali faigofie lava na gauaʻi i le Agaga Paia o le Atua. Ou te manatua sa i se tatou a tuagane faiaoga foi i le Tusi Paia, sa faamatala le, le, le analogy lea o le, o le, o le vai, o le vai e tafe, a, fai mai e tafe mai le vai, a, e tatou te vaavaai, o fea lea e puna mai ai le vai, a, e faapena uma lava, a, a, you search your heart, the Holy Spirit flows, a, and we try to follow that flow. Tatou te vaavaai po o le a le mea lea a puna mai lou loto and follow that. A, i isi taimi o le tatou tatalo lea e mafai ona a, aumai i se oi, o le a lau mea e fai? Mulimuli i ai. Amen. Flow ai i le oi lea. I se taimi ua aumai o le ata. Flow ai a, i le taitaiga lea le Agaga Paia. O isi taimi ua aumai ni upu e fai, ni upu e declare, a, e tautino, a. Flow ai lava ma mulimuli ai lava i le mea lea o lo o aumai e le Agaga Paia o le Atua tatou te faia ma flow ai. Ia, a vaavaai la se faataitaiga, ia, e i ai se tasi o le Ekalesia o lo o faataotolia i le falemai. O ananafi, sa faapea ona tuuina mai ai se manaoga faapitoa i le afiafi i le tulaga ua i ai, o lea ua sauni e fai le taotoga, o le fasitigaina o le tama. O le a le mea na fai? E le malamalama po o le a le auala o le a faatino ai. O le a la le mea na, na, na tatalo loa i le gagana? Tutū faatasi, tuu i le Atua, aua tatou te le o iloa atu le mea e agai i ai le, le, le gasegase o si tama lea. Tuu i le Atua, na o le tatalo a le gagana ese, a o la e faaleo atu ai, o le finagalo tonu lava lea o le Atua, ina ia faapea ona galue Lona Agaga, galue le mana, galue i alii tamaitai fomai, e fai ia lenei taeao. Ae oo mai le isi valaau, ua faaleaogaina le, ua tali le Atua. Ona o le a? A lea ua tatou tuuina atu i le Atua ma tatou tatalo i le gagana ese, ina ia mafai ona faia le finagalo o le Atua. O le tatalo la i gagana, o le auala lea e mafai ai ona tatou ui atu ma tatou iloa atu ia mea ma tatou iloa ai. Amen. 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 E i ai le tele o faataitaiga atonu o le, o lenei ituaso, e manaia le fai ma avatu nai faataitaiga ia, ona e le gata e taua, a o molimau nei e mafai na, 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 na faamautuina ai le, le faamaoni o le upu a le Atua, ma le faamaoni foi o le Atua. I, i si alii faiaoga o Kenneth Hagin, o se tama e faapea ona na tuu atu lava lona loto i le Atua i lana galuega foi lele i le faatinoina o le finagalo o le Atua foi i lona soifua ma lona ola. A ia foi lona ia lagona e naunau foi ia ina ia manuia faatasi ma nai ona ia uso, ina ia mafai ona galulue ma maua le soifua maloloina ma le ola. Sa i ai la se aso sa faapea ona agai atu i se tasi o se tete. A o lea e nonofo la le isi ona uso lea, fai mai e masani lava ona alu ifo i mafutaga faale-Tusi Paia. Ia ua taufai foi ma le sala. O la la e alu le, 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 le latou talaiga i lea aso i latou ministry time, e ese le schedule i ai. I le vaveao lava, ua mo trailers tetele foi lele e o ai aua o mea faili, o mea faapena, o tusi faitau, o tusi foi e tufa mo tracts. Ia, a le, i le, i le, i le tu leva o le afiafi, ae faalogo atu ua mamafa le mea i lona loto. ua le iloa e ia po o le a le mea lea ua pei ua i ai se mea ua, ua faamamafa foi lele pei ua faamalumalu mai ia te ia. Ua le, ua le lagona se, se toafimalie, ua, ua le i ai foi se filemu o lona loto. Ia ona taumafai loa lea e tuu atu lona loto i le Atua, po o ai. Ona amata loa lea ona tautala i gagana eseese ma tatalo i gagana eseese. Aua foi leaga tele e malamalama i le mea lea ua pei ua, ua avea ma se mea ua mamafa mai foi le lona loto. Pei ua avea ma se mea o lo o faamalumalu mai i luga ia te ia. Savali mai lea i agai i tua aua o le trailer fai si tele, pei ua, pei ua, ua sau se isi i totonu o le latou trailer lea. Ae sau, siaki uma lava faitotoa. Lea o la e loka mau lava la e moe ai si ona faletua. Ia ona tatalo lava lea i gagana eseese, e le malamalama ai. Ae te oo mai, e pei e mai, o se isi o lona auso ia, o le latou siblings ia e, ia, ona tatalo lava lea i gagana eseese ma tuuina atu lava, ua faalogologo atu lava, lea ua tasi la le mea lea ua ona iloga, a, o lona uso la lea o Pat, o lea ua mai. Ona faapea loa lea ia, le Atua, lea la ua, ua tatalo atu i gagana eseese, ae pei o lea ua, ua manino mai lona, a, pei ua, a lea ua, ua na iloa, ua na iloa. Leai la e le o lona tamā, po o lona tinā, po o se isi o lona aiga, o lona uso tonu lava lea. Manatua na te le i iloa leaga la e ese le sitete la i ai, ae ese le sitete lea o lea e i ai le latou talaiga lea e o. Ia, ona moe loa lava lea, faalogo atu loa, pe ua tatalo tonu loa i le mea lea, matau loa lea ua tatalo e tusa, a, lea ua oo tonu lava e tusa. Ia, ona taoto atu lava lea amata lona pe ua sau le ata foi lele po o le ata ma le faafetai i le Atua, lea ua ona iloa, o le mea tonu lava la lea na tautala ai ma tatalo i gagana eseese, lea la ua i luma o le Atua. A o le afiafi lea ina ua malolo ai ma moe, ae ona vaaia loa foi lele pei se faaaliga pei se miti, o lona uso lea o Pat, o la e i le faletalimalo. E vaavaai atu lava, o la ua nofo ma vili le, ia le, ia le taavale foi lea i le falemai, le ambulance, ua moomia se fesoasoani. Fai mai e te i lava e vaavaai atu i lana miti lea, a, i le mea lea e vaavaai ai, po o lana vision lea e vaai atu ai, mataulia lea ua moe, a o lea ua filemu lona loto. A o lana tatalo lea na tatalo ai i le gagana ese, a lea lea ua sau loa le Agaga Paia e faailoa mai i lona mafaufau ina ia malamalama ai. Vaavaai atu lava, ua o atu taavale a falemai, o atu i totonu o le faletalimalo, aumai ave i le falemai. Fai mai la o le mea matautia na tupu, na i ai i ina, fai mai lana miti na vaavaai atu ai, ua foi ua ave i le potu e fai le taotoga. Aumai lava ma le fale, faletalimalo, ave i le falemai ua tigaina. Avatu fai le taotoga, e tu loa i tua o le potu, le faitotoa o le potu lea i le fai ai le taotoga, ae susue mai loa le fomai. Na ona susue mai lava e le fomai, fai mai le tala a fomai, ua uma, ua oti. Savali lava la ae faalogo atu i lona leo lea e fai i le fomai, leai, e le o oti lou uso. Ae fai mai le fomai, a e fia fia talitonu, tatou o i totonu o le mea lea e taoto ai Pat. Fai mai loa lana tala, ia ta o atu i ai. Fai mai loa, e alu atu, e o atu i totonu o le potu, manatua foi la a maliu le tagata, ona aumai loa lea ia paepae foi lele faapulou ai loa lea ua faamalo faapea o lea o le a sauni e toso le aisa, a, lea faamalo ma faatali foi aiga se i o atu e faamavae, ia pe iloa moi po o le tagata o le aiga lea pe leai. Ia, lea la ua leva ona faamalo faapea Pat, o lea ua i luga le ie, ie paepae, o le pau lava le mea lea e totoe o le toso loa o le aisa. Ia, fai mai loa lea le fomai, ia ua lelei la, lea ua e fai mai e le i oti lou uso. Lea la o le a susue. E susue loa, ae vaavaai atu, ae pulapula mai Pat. Fai mai loa le fomai, e i ai se mea e te iloa ou te le iloaina? A, e i ai se mea e te iloa ou te le iloaina? Ua uma uma togafitiga, ua uma uma, lea foi ua alu atu ua uma, lea o le a saini le pepa, ua, ua uma le ola o Pat. Fai mai loa lana tala, na ou tatalo i le Atua le gagana, tatalo i le Atua le gagana ese, na ia faailoa mai ia te au. Lea la e le i foi mai i i fea foi i le sitete lea e i ai lona uso, a. Omai loa ua uma mai le talaiga, matou ia aso ia, e le i i ai ni telefoni foi ni cell phones e iloa ai. Ia lea la ua toe foi mai le sitete, e 15 minute talu ona na taunuu le latou, o lea ua amata na, na, na lau mai mea o le malaga lea ma aumai e toe tali, ae tu ma le taavale a Pat. Faapea loa le taavale, tala a Pat, tou te iloa alii brother, toeitiiti lava uma, ua ona ou oti, ae faafetai lava i le Atua na ou ola. Ae fai mai loa le tala a Kenefiki, I ua uma ona ou iloa, lea sa i le falemai. Tau atu ai ma le igoa o le falemai ma le sitete na i ai. Fai mai loa lana tala, na tau atu oe e le loomatua, matau loa le loomatua lea, na iloa oe e le loomatua. Ae fai mai, leai, na faailoa mai e le Atua ia te au. Na ou tatalo ona ou tu i le va, ina ia toe faafoi mai lou ola, ina ia e toe auauna i le Atua ma lou loto atoa. Ua ua amata foi na tau mua i le mea na, pe ua tau tumamao pea. Ua amata foi pe ua tau see ese mai o pea. Ia, lea la vaai. E vaai la le taua o lau tatalo. E te le iloa e avatu lea e le Atua se mea e pei e mamafa i lou loto, e te le malamalama ai. A foi o le auala lea e mafai ona e agai atu ai i le fesoasoani lea o lo o faapea ona i ai i le taimi lenei. Fai mai tatou te le iloa ona ole atu ma le tusa. E le malamalama i tatou. Ae peitai, o le Agaga Paia le tatou fesoasoani o lo o fautua mo i tatou i le oi e le mafai ona talatalaina. Vaai le tele o le galuega la e fai e le Agaga Paia tatou te le iloa. A o lea tatou te talo atu i le gagana ese, a o la e faapea le, le Atua, Faafetai, ua i ai se tasi ua tu, aua le finagalo i le Atua ia manuia ma ia ola i tatou, e le afaina i tatou i le olaga lea o le, o le soifuaga lea ma e, e le o toe agai i se manuia, o lea lava o, o faamai e faateteleina, o faalavelave faafuasei e faateteleina, o le mala faalenatura e faateteleina. Ae manao la le Atua, po o le finagalo o le ta, ia tatou tatalo atu ia te Ia, seia faailoa Lona aao malosi ma Lona finagalo faasino, ia laveia le tagata e pele ia te Ia, ae faaauau ai Lona finagalo i le lalolagi nei e ala atu soifua ma le tatou ola. Aua ne i galo ia te oe, o le tatalo gana eseese, se o se auupega sili lea e tu ai le tagata kerisiano, se i galue mai le mana o le Atua Silisili Ese, a o i ai le tatou fesoasoani sili, o le Agaga Paia lea o lo o tauto, o lo o faapea ona taitoalua mai tatou i le tele o mea i ai. Tele mea e fia faailoa e le Atua, paga lea, e le, e le o mafai o le tatou mafaufau ona faatino pea e faailoa mea nei, seiavagana ua tatou tatalo atu i le Agaga i luma o le Atua, ia ona tali mai lea. O upu a le tamaloa o, o Smith Wigglesworth, e faapea lana tala, Tua tama lea e logologoa foi lenei tama i le, i le talitonuga foi lea le tatou faakerisiano o le faatuatua i le Atua. Fai mai lana tala, O au, e amata ona ou tatalo i lou mafaufau, ae uma ifo ua ou tatalo i le Agaga. E amata i le Agaga. E ese la ma le tala a Paulo lea na fai i Kalatia, lea na fai e Paulo ia Kalatia. Kalatia valea e. Na amata tatou mea o faaleagaga, ae uma ifo, lea, a foi lea ua o faaleagaga, ae uma ifo ua faaletino a tatou mea. O ai na faavaleaina outou? Ou te faapea atu, aua ne i faaseseina i tatou e le mafaufau. Ina ia tatou faapea ane, o mea tatou te malamalama ma tatou talo ai i le Atua, o mea ia e ao ona tutupu. Leai, o le tele ia o le mea i le siosiomaga tatou te le iloa atu. Ua na o le Agaga Paia le tatou fesoasoani e mafai ona tatou mafai ona tatou ole atu ai ma le tusa se i faatino le finagalo o tatou Tama o le tou soifua ma sa matou ola. Amene. Tele lava tautinoga i lenei afiafi, ia po o lenei ituaso e mafai ona faamautuina ai, ia pe faapefea ona tatou iloa atu mea e ala i le tatou tatalo atu i le Agaga, po o le tatalo foi i le Gagana Ese. Amene. Amen. Ia, o atonu o le isi molimau lea po o le isi testimony lea o le a faasoa atu ai, atonu e, e, e silafia ma manatua e outou, ona masani foi lava ona fai ai ni faataitaiga i totonu o le tatou Ekalesia. O le molimau lea sa talanoa mai ai ia Brother Kenneth E. Hagin i lana tusi lea ua taua Tongues, ma na ia talanoa ai i nisi o faifeau e suafa ia Pastor Goodwin ia ma lona faletua. Fa mai o se tasi po a o momoe, na teʻi mai le faletua, pei o lo o i ai se mea e faamamafa atu ia te ia, mamafa i lona loto, pei lava ona saunoa ia Leuili, a, pei se a heaviness, a burden, a, i totonu o lona loto. Ma ua amata loa ona tatalo, ona la e le o malamalama, e le o iloa po o ai, po o le a lea mea e mamafa mai lona loto, po o le a le tulaga o lo o aafia ai. Na amata loa laia ona tatalo i le gagana uiga ese. Fai mai na tatalo, tatalo le tinā, ma ua tatalo e pei e oi, groanings, groanings which cannot be uttered, le talanoa ai Paulo i le Roma e 8. Amen. Pei e, e, se, pei e, e, pei se auē, a, ae o lo o oi ma tatalo atu ai i luma o le Atua. A o tatalo pea le tinā lea, ua ala mai loa ma le faifeau, fa mai, o le a? Fai atu tinā, pei lava E i ai se tagata o le Ekalesia o lo o lamatia lona ola, pei o se manatu faapena lea ua oo mai ia te ia, ae ua umi lava na tatalo e le i iloa. A lea la e pei ua tau ataata atu, pei o se tasi o le Ekalesia o lo o lamatia lona, lona ola. Ia, ma ua faapena loa ona la tatalo, a, ua la mafaufau, oi, masalo o nisi o tatou Ekalesia o la e malaga tafafao i isi atunuu ma isi setete. Ia, tatalo loa le faifeau, ia, le Atua puipui atu ia i latou, ia ona la momoe loa lea. Ia, ae peitai, e le o tea mai le tinā ia le, ia le burden lea po o le mea lea mamafa i lona loto o toe ala mai i luga, ia, o lo o i ai lava le mea lea mamafa i lona loto. Ia, ua toe tatalo foi, ua gaua'i lava ia i le Agaga Paia lea e aumaia le mea lea e tatalo ai. Ma ua tatalo ai lava i le, i le gagana ese, ma ua oi foi lava, a, oi lea, le mafai na talatalaina, ae pei o la e oi ona o se mea tiga, pei o la e augani, o la e, a, auē i luma o le Atua, a, le mafai na moe le tinā. E le i umi foi lava le mea na tatalo faapea, ae toe ala mai foi le faifeau. Ia, fesili atu i le, i le tinā, Po o le a le mea o tupu? Fai mai le tinā, E leai, e, e pei lava o le mea lea e aumai i lou loto, e le o tagata o le tatou Ekalesia la e o e, e tafafao ma o e, e, e asiasi a, a, i isi setete. E leai, e ese le mea lea, e ese le tagata lea. Ia, latou tatalo foi laia lea, a, toe tatalo foi laia lea po o ai lava ia puipui ma leoleo e le Atua, ia ona toe A, moe foi lea o le faifeau, momoe foi la ia le ma le tinā. Ia, ae toe te'i mai, o le faatolu lea na te'i mai o le tinā, a. Toe te'i mai le tinā, e leai, e le o alu ese lava le mamafa i lona loto, e pei o lea e fagufagu atu lava e le Agaga Paia e tatalo. Ona toe nofo mai lea i luga le tinā, o le gaua'i lava i le mea la e avatu e le Agaga, ma ua tatalo, tatalo foi, ma tatalo oi foi lava, a. Le oi lava le groanings a i luma o le Atua. Ua toe ala mai le faifeau ona e pei o lea ua leo tele a le, a le tatalo tinā. Ia, na fai mai loa lea o le faifeau, ia, lelei lea la ta tatalo faatasi i le gagana ese, a, ia, ua tatalo loa la, ua, ua, ua join mai ma le faifeau, ua alu ai lava la tatalo i le gagana ese, gagana uiga ese. Ia, na uma loa la ia lea ua alu alu lava, Fa mai loa ma le faifeau i le tinā, ia tatou tu loa i le prayer of agreement, po o le tatalo lea i le loto e tasi. Ia, ta tatalo ai loa, po o ai lava le tagata o lo o afaina po o lo o ono afaina lona soifua i se faalavelave lea, o le a tatou tu faatasi ma ta agree Ma ta loto e tasi, ia faailoa atu e le Atua i lenei tagata e ala i se miti po o se faaaliga ia le mea e ao ona fai ina ia puipuia mai ai lona ola ma lona soifua mai se faalavelave lea e ono tulai mai. Ia, na uma loa ona fai le la tatalo, la tatalo lea i le loto e tasi, ia faailoa e le Atua i se miti po se faaaliga i le tagata lea, ina ia, ina ia saogalemu ia. Ia, ona la momoe loa lea, ua moe foi la ma le tinā, ia, e pei ua filemu, ua faalogo atu i lona loto, e pei o lea ua māmā, ua, a, ua saoloto, ua le o toe i ai le, le heaviness lea po o le burden, a. Fai mai, o le po lena le Aso Sa, le vaveao le Aso Sa, a malama le Aso Gafua, na tupu ai le tulaga lea. Ia lea la ua moe umi lava laua, ona o lea sa alu le po o, o, o faapena ona tatalo. Ae faalogo mai, o tatagi, tatagi le telefoni i le taeao lea o le Aso Gafua. Ia, omai loa, ta, tali loa ma le telefoni. Ae o le tagata o le la Ekalesia, o le tamā, o le, o le fai mai o le superintendent o le latou Sunday school, a. Ma o, o, o lenei la tagata, ua faapena ona talanoa mai i le faifeau ma le faletua, fai mai, Ua ou valaau atu e faailoa atu ia te oulua le mea na tupu i lau galuega. Fai mai, na faaali atu e le Atua ia te ia se miti i le fa i le vaveao lea a malama le Aso Gafua. Ioe. Fai mai, o se mea matautia ma se mea a foi le manu e afaina ai o ia. Fai mai, o le, o lenei tamā, Fai mai e faigaluega o ia i se oil drilling. Kamupani suauu, eli suauu. Ioe, o le kamupani lea latou te eliina mai le suauu Ia, mai le manava, le manava o le eleele. Mai le manava o le eleele. Amen. Fai mai, e usu atu i le taeao, ae fai mai le fomeni ia te ia, Sau oe, e te alu i luga o le tower, e te galue ai, le drilling tower, a, pe pei o se, a, masini foi lele maualuga lava, a, ona e i ai ia, a, ia, le galuega lea e eliina mai na le, le suauu, a. Ia, e i ai auvili tetele foi ia la te, a, e pamu mai ai i luga le suauu, e vili mai ai ma agai mai i luga le suauu, a, mo drills. Ioe, na la. Fai mai, ua le faigaluega ia Pili, Ia, ae sau oe, te alu i luga i te faigaluega i luga i ina. Fai mai sau loa si tama lea, ua ae i luga. Fai mai e 14 ia, ia, ia step rungs foi lele o le, o le, o le, o le apefai o le masini, a, o lea ua ae i luga. O lona 14, ae manatua loa lana miti lea na fai i le fa i le vaveao. Toe sau loa i lalo, fai atu i lona fomeni, E le mafai ona ou alu i luga i o. A, na fai lau miti, ua motu mai le, le cable. Ia, le uaea uamea lea. Le uaea uamea lea le masini, a, tele lea. Ua motu mai, ma ua sau lava, tulou lava foi, ua vavaeeseina lona ulu, a, i lana miti lea. Ia, Ua, ua, ua fiu ala le fomeni fai atu, a ua musu mai o le tamaloa, a i tupu le mea lea i lana, lana miti tupu i lona ola. Ae faalogo mai loa le isi alii lena fai mai, ia, e mafai ona ou alu te galue i luga. Ia, fai mai le fomeni, sau loa oe e alu i luga e galue ai. Ia, la la ua galue si tama, fai mai le molimau a le tama kerisiano lea, a, fai mai, pe tusa ma le 10 minute, Talu ona galue si uso auauna lea i luga o le drilling tower, ae motu mai lava le cable, a, le cable po o le maea, maea uamea lea o lo o pamuina atu, a, o lo o galueaiina ai le mea lea e pamu ai le suauu, motu mai lava, a, sau lava, tulou lava, a, faapena ona vavaeeseina ai le ua O si tama lea ua galue i luga, a. Ia, ae ona o le miti lea ua faasaoina ai le ola o lenei tama kerisiano, aisea? E ala i le gauaʻi o se tagata kerisiano, a, i le Agaga Paia o lona finagalo lea ia ola ma ia soifua malōlō, saogalemu, Lana whanau, le au paia. Ia ma laveaiina mai ai tatou mai faalavelave ia e le maalofia, peitai ane, o lea e silafia lelei e le Atua le mea la a tupu. O lea la a le tatalo se tasi, ma tu i le va lea ma gauaʻi atu le galuega lea faifaipea le Agaga Paia, e oo lava ina tupu ma maimau ai se soifua ma se ola. Ae le finagalo faapena le Atua. O le finagalo o le Atua, ia laveaiina i tatou, faamoemoeina o Ia e laveai mai Lona aao malosi ma Lona aao laveai. E, e, e le gata foi la i tautinoga lea, ae i le vaitau faatoa amatamata mo mea o, o le galuega faamisionare agai i Aferika, sa faalogologo ai se tasi o alii misionare talavou, a o fai se tautinoga a se tasi o tamā matua sa faapea ona foi mai i Aferika, ma ia molimauina ai foi le tulaga lea faapea, o le misionare la nei o lona igoa o Bowley. O ia la, o se tamā matua, o lea sa sau e lauga ma tautino me mea fai a le Atua i o i Aferika. Fai mai la ia, a faapea ona i ai i totonu o galue se tasi foi lele o nuu i totonu o Aferika, manatua foi e i ai ia mo, mo nuu tuaoi foi lele. O Aferika la, o le nuu lava ma le gagana. Toetoe lava pe fia selau ia le aofaiga o nuu nei ma pitonuu, e toeitiiti lava tofu pitonuu ma le gagana, e le malamalama le. A omai foi la e osofai, e feaigaʻi lava, e taumafai lava e osofai le isi. Manatua foi taimi ia e le gata mai e osofai, e ai tagata foi tagata. E le gata foi lena, e fao, e fao uma lava mea e omai la le isi nuu, osofai le isi nuu. O le nuu la lea sa faapea ona galue ai si misionare lea o Bowley. Fai mai, ua te i lava ua sau le osofaiga. O le osofaiga la, na faaleagaina le nuu lea sa i ai. A o le mea na faanoanoa ai, e le gata ua ave mea totino, a ua i ai se teineitiiti o le tama se tasi o le gali e ono tausaga, ua o nei ma ave. Lea la ua fetagisi nei le ulugalii ma tagi mai i le misionare, faamolemole o la ua oma ave se ma tama teine lea. Ia, faatoatoa le Bodie fai atu lea, aua le popole. A faapea e i ai se isi e malamalama i le gagana a le nuu lea, ona sau lea Mateo i ai, e fai se faafesuiaiga, e avatu ia mo mea, e i mea e ave, a, e i mo mea foi o taulima o a, o, o mea, mea foi o ula, o mea faapena, e fai ai le faafetauaiga, ina ia toe faafoi mai le teineitiiti lea, aua le popole. Ia, ona tupu la le mea lea i le afiafi ua o nei, ia ona savavali loa lea. E taunuu la i o, ua amata ona pei e pogipogi foi lea i le afiafi. Ia, ae oo loa agai i o, ua pogipogi lava i le ala, ia ona ave loa lea o le ave ai, o lea ua o atu ma meaalofa ia, a, se i faafesuiai e toe aumai le teineitiiti. Faapea loa lea o le tala a le chief, a, le tagata lea, pei o le tupu lea o le pitonuu lea ma le nuu lea. Fai mai, ia ua lelei taatia mai i fai ai, e malolo mai le mea o le hut. Ke mea foi ia pei tamai fale foi lele faapumoomoo foi pe se fale oo a, ia na o le tasi lava mo mea o laulaau ma mea foi ia o vaovao foi lele faapulou ai. Ia fai o e faatali mai o, ia se i oo taeao, ia ona leaga o lea ua po, ia ona toe foi lea i ai, ae faafetai o lea ua aumai meaalofa. Mai la pe tea le 9 la ta 10 le po. Mataulia la o lana tama lea e gata faaliu, e faalogo, ua amata ona ta mai Tempalau, a, ua leo tetele lava Tempalau. Ia ua olo mai Tempalau, e fesili atu la le, e te malamalama i le, i le mea la e ta mai? Faapea lea o le alii lea e malamalama i le gagana ma le tu foi a le nuu lea. I, o le a le uiga la fai mai? O la ua valaau, ua valaau e le tupu le, ia, ia lana autau, a, ma tagata o le nuu, o le po lenei o le a fasioti ai taua. Ia, ua fefe lava la le, ia, ia le Afelika lea leai ona autafa. Ia, faalogologo atu lava, ua latalata mai lava le taga o Kempalau, a, ma tali ai na mamao. Ua, ua latalata mai lava le taga mai Kempalau. Ua fefe lava la le, fai atu la le, le Levi, aua e te fefe. E lelei lava le, le ta faafetoa ia, a, po o le a lava le mea e tulai mai, ae aua le omai faapou taua i totonu i i, ae e lelei lava le ta o i fafo e, ia e ta feoti lava, la ta te feoti malamalama loa i le mea lea o ta feoti i totonu i i omai, ia aua ta tatalo ina ia mafai ona tali mai le Atua ona fai lea o la tatalo. A o le mea la lena e lona loto, o le a sau i fafo, o le a sau i fafo e. Ia e faalogologo atu, ua latalata mai lava, ia mataulia foi la le tagata lea, o le au, o tagata misionare, ua tuu atoa le latou ola. E le toe manatu ai i se isi mea, pau lava o le Atua. Ia tatalo loa. Ia, lea la tatalo loa la, lafi lau tama lea faaliliu totonu, ae oso mai pouli i fafo. A sau oso sue mea ia, o mea o vaovao foi ia pe faapulou faatasi lava le faitotoa. Ia tu loa i fafo. Ia tu loa ma moini ma piilima ma tuu atu lona agaga i le Atua. Aua ia faia le upu foi a Iesu, le, lou tama e tuu atu nei lou agaga ia te oe. Ia ma moini lava. E faalogo atu, ua leai ma se pisa. Ua leai ma se pisa o tagata. Ua le iloa po o fea Tempalau lea ua Aua fai omai ma sulu le po ma mea ia lea ua malamalama uma i luma atu o le, o le hut lea e nofo ai. Ah, lea la e faapea, o le a le mea lea ua tupu? Ae oso atu lau tama papalaai lea lea sa nofo i totonu, fai, pupula ou mata. Ma le pupula atu, sole, ua tootutuli uma i lalo tagata. Ua, ua, ua naifi, ua o tagata foi nei omai ma sapelu ma mea faapena. Se ua na o le fāō ai i lalo, a ua tau ai i lalo, ah. Ia, ua le iloa e le misionare po o le a le mea la, la, ona fai atu lea, fai mai, se i fai atu po o le a le mea ua ala ai ona faapela. Ae sau le isi tagata lea na taitaia mai le vaega lea na omai fai mai, o le taimi lava na tatala ai le mea lea, a, pe susue ai le mea o le faa, mea foi lea pei se faa, faa, faitotoa lea mo vaovao foi lele, a. Fai mai, e tu loa lava pouli i luma ma piilima ma moeini, ae agai mai loa tagata e toalua i autafa. Fai mai e tai fitu le maualuga, a, ova atu i le 7 futu le maualuluga, a o tagata e matuai pupula ma, ma, ma pelu tetele a, e leai ma se sapelu o le auvaega lea e faatusu. O le a le mea o le a fai tamai sapelu le sapelu o le agelu lea ua tu ia outou. Ia po o le mea, ae fai mai, o la, la ua tapuai mai ia te oe ma ifo mai ia te oe. A, ia fai atu ai loa lea, pau la le mea lea ma te manao ai, ia ma toe o ma ave le teineitiiti lea. Teiloga outou, o le aso lava lea ma le taeao, na toe momoli mai ai le teineitiiti lea tuumeaalofa, ae o, e oo atu faaumiumi le tala, e oo atu i o, sa i ai se tasi o tamaitai misionare e ese foi le isi station po o le isi itu sa galue ai. Sa faapea la na toagaogao lana toafaigaluega e fai la masese i po. Ae te i ua alu atu ai i le aso, i le vaiaso lava na, i le isi aso o le vaiaso na so, ae fai mai le tala a le tamaitai lea, sa i ai se mea sa tupu ia te oe i le aso Lua o le vaiaso lea na tea nei i le 10, agai i le 12 i le po. Fai mai, Io, o le taimi lena la ma te o le isi nuu, o lea sa faapea ona taumafai le, ia le nuu lea fasioti ma o le maoga e aumai le tintitiga solosolo ma latou. Fai mai loa le tala a le tamaitai misionare lea, O le taimi tonu lava lena, sa ou tatalo i le gagana eseese, ua aumai oe e le Atua ia te au, ou te tatalo mo oe. Ae fai mai tala a Pauli, o le taimi tonu lava lena sa faapea ona galue mai ai le Atua, ou te le malamalama, ae faafetai sa e tatalo atu mo maua ma le ma ola, ae e te le iloaina o le mea lea lea sa tupu, ae faafetai ua laveaiina. A na leai se isi e tatalo, o ai se e laveai mai? E leai se tasi, ona o le Atua e laveai mai. O le mea foi lea ou te faapea atu ia te oe i lenei ituaso, aua ne i manatu faatauvaa i lau tatalo i le gagana eseese. Aisea? O lo o i ai le siomaga i te le o iloa atu, o lo o naunau le Atua ina ia mafai ona tatou oo atu i ai, ina ia tatou malamalama ai i le matautia o le tatou Atua. E faauma se upu i lenei ituaso e faapea, upu ia a le Tusi a Iuta a lona mataupu e tasi lava mataupu muamua fuaiupu e 20 e faapea, Le au paia e ma le au pele, a, ia atiaeina lo outou faatuatua, o le gagana, a, o le, o le gagana eseese tou te tatalo ai. Te iloa oe, ua fetalai lava le Atua. O le tali lea tatou te oo atu ai i le siomaga tatou te le vaaia ma tatou iloa ai, o lo o i ai le tatou Atua soifua o lo o faapea ona naunau ina ia galue mai mo i tatou. Faamanuia tele le Atua ia te oe i vaega o totoe i lenei afiafi, ma te alofa tele ia te outou le tatou Ekalesia, ae le gata i lea, o i latou uma o maua lenei itulau, faamanuia le Atua ia te outou taitasi, ona o le Suafa o Iesu. Amene. Amene.